Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwipyaw kahpu gara chyeju hpring ai laban shani rai u ga. Karai Kasang a chyeju majaw, laban kalang mi bai du lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kahpu chyeju dum ai hku re. Laban rai nga ai hte maren, laban nhtoi hte seng ai mungga hpe kalang mi bai hkam la sa wa ga. Ndai mungga hpe hkam la nna, tinang a asak hkrun lam hpe shat lai lai yu nna, Karai Kasang hte grau ni hkyep ai hku laban nhtoi hpe chye dum nna, laban nhtoi a tara hpe chye hkan nna, Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga nhpaw hte shakram dat ai hku re. Nhpawt Nhpang laika daw kaba 2 daw kaji 3 hpe hti na nngai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw dai sanit ya nhtoi hpe shaman wu ai hte, dai nhtoi hpe shachyoi shapra wu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da nna galaw nu ai amu magam mahkra ngut ma nna, dai shani hta e laban nga ai. Ya Karai Kasang gaw langai ya kaw na 6 ya tup shi mungkan ga hpe hpan ai, dusat dumyang hpe hpan ai, nsin hte shanap hpe hpan ai, shani hte shata hpe hpan ai, hka kata rawng ai, nga hka pang lai na, nga kaba ni, ashu ashan ni law law hpe hpan ai, kawng kaw na ashu ashan ni law law hpe hpan ai, shinggyim masha hpe hpan ai. Shaloi Karai Kasang gaw sanit ya nhtoi du ai shaloi, dai shani hta Karai Kasang gaw laban nga ai, nga na shi tsun ai. Ya Pru Mat Wa laika daw kaba 31 daw kaji 15 hta 6 ya nhtoi tup makan bungli galaw lu na rai nga ai. Sanit ya nhtoi chyawm gaw Yehowa chyoi pra ai laban ban na nhtoi kaba rai nga ai. Laban nhtoi hta amu bungli galaw ai wa gaw teng teng si lu na rai nga ai. Langai ya kaw na 6 ya tup anhte magam bungli lu galaw ai, da mai galaw ai, da sanit ya nhtoi chyawm gaw Yehowa chyoi pra ai laban ban na nhtoi kaba re ai. Dai laban hta amu bungli galaw ai wa chyawm ai gaw teng teng si lu na re nga na, ndai Chyum laika hta rawng nga ai. Ya anhte ni kalang lang tsun chye ai, langai ya shani gaw nu sha e hkrun lam n mai hkawm malu, wa sha e langai ya shani gaw hkrun lam n mai hkawm malu, pyat da da re lu yaw. Langai ya shani gaw hkrit ra re lu, hpaga ga ni hpaga n kawng dang ai lu, hkrun lam hkawm ai ni singke gale na law, gale na law, tun le gale na law nga, amyu myu tsun ai. Ndai gaw moi kaji kawa prat kaw na tsun hkrat wa ga, dai ni dai hpe kam ai ni kadai hku nan byin ai i? Masum ya shani gaw htam hku n mai shang ai lu, sharaw karawt wa lu, pu nu e mayu kau wa lu, hkrutsip e kawa sha kau wa lu, htam hku tam na si rawng wa lu nga tsun ai. Ndai ni gaw masha kaw na pru ai ga shanhte hkam la ga rai nga. Ngai Chyum laika hpe ngai atsa asung myen hku, alang lang hti yu sai, Jinghpaw hku atsa asung, npawt nhpang kaw na shingran laika du hkra, alang lang hti yu sai. Aw, Inglik Chyum laika, npawt nhpang kaw na shingran laika hti ngut sai ngai, alang lang hti yu sai, rai timung, Karai Kasang hpan tawn da ai. Langai ya kaw na sanit ya tup hta n kaja ai nhtoi, n kaja ai aten, n kaja ai manit sakan, n kaja ai shana langai mi mung n nga, yawng kaja ai hkrai hkrai sha re ngu hpe mu lu ai. Ya Pru Mat Wa laika daw kaba 31 daw kaji 15 kaw mi sha hti mu ai sai, 6 ya nhtoi tup anhte magam bungli mai galaw ai, da yaw, sanit ya nhtoi chyawm ai gaw, Yehowa chyoi pra ai laban ban na nhtoi kaba re. Dai hpe chyawm ai dai ni anhte hpung masha ni myit dum ra ai, laban nhtoi ngu ai gaw, Karai Kasang ban ai nhtoi. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni, Hkristan ni gaw, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, matut mahkai ai, laksan aten la ai special day rai nga ai. Ndai ahkying aten hta anhte Karai Kasang hpe grau nna n mai shut na ahkyak ai. Dai ni anhte Hkristan hpung masha ni rai sai hte maren, lingyi mi akyu masum lang hpyi na lit nga ai. Chyum laika mung, lingyi mi kalang wa hti na lit nga ai. Rai timung, dai ni dai hpe n galaw ai ni law law nga ai. Dai n galaw ai hta n-ga na, laban shani Karai Kasang hpe aten n jaw ai, magam bungli galaw sha ai, hpaga yungga galaw ai, ndai lam ni gaw Karai Kasang grai matsat ai lam rai nga ai. Ya jep ai tara kanu 10 nga ai kaw na, nampat mali hta, laban nhtoi hpe shachyoi shapra na lam tsun nna, Pru Mat Wa laika daw kaba 20 daw kaji 10 hta, sanit ya nhtoi gaw, na a Karai Kasang Yehowa matu laban nhtoi rai nga ai. Dai shani e, nang hte na a shayi shadang sha ni mu, na a mayam num mayam la mu, na a yam nga mu, na a chyinghka kata e rawng ai jasam manam mu, amu bungli galaw lu na n rai, da. Gaw e, nu e, wa e, Karai Kasang jep ai tara kanu 10 kaw shalawm ta, hpa n re law, hpa n re law. Ya kalang lang tinang nta laban shani manang sa chye yang, grai chye woi pyaw, atsa ni chye woi lu, wa ni woi sat sha, hkoi pyak ni adup sat sha, byi ya saboi hpring hkra bang tawn, kai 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 ma naw, Pyi ya hpa mi naw sa karawt wa yu rit. Dai ni laban ndai ni kalang lang ha sa chyai nga, nta gawk kata gaw, mahkawn sanghpawk mahkaw hpaw na laban shani tsaw e, tsaw e, tsaw e, nang hpe ngai la, duk duk hte hte, duk duk hte nga ngu, ai, nang e, ka she ka hkum n dum n dam rai hkra, laban shani nawku jawng de woi sa na mi gaw rap, nta gaw pyaw lung pyaw lang woi nga ai ni nga, Karai Kasang grai matsat ai. Ndai Chyum laika kaw tsun ai gaw, hpa re ta ngu shaloi, na mayam nu mayam la, ni hpe mu, laban shani bungli n mai galaw shangun ai lam tsun nga ai. Tinang a nta kaw manam du yang mu, manam ni hpe mu, bungli n mai woi galaw ai. Nta kaw atsawm na nawku daw jau ra. Ya dai ni hte Hkristan prat du wa shaloi gaw, nawku daw jau ai lam hpe, nawku jawng de woi sa na nawku daw jau ra lam tsun nga ai. Dai ni laban shani bungli n mai galaw sha, laban shani bungli galaw sha ai, hpaga yungga ga ai ni, lingyi mi tsang ayai mat wa na, gumhpraw billion na kaba mi lu yang lu, lak mi pyi n lu ai, matsan dik ai wa, si wa yang pyi gaw, daw u n gadut ai. Aw, jahtai kayawp na lup kau ra madang du mu na, ngai grai mu ga lu, grai mu ga lu, laban shani hpe n gawn n sawn galaw ai ni, kalang dat na, lu dik ai kaw nna, tun le htu ai madang du mat wa. Dai majaw laban shani hpe grai hkungga ra, lungseng nhkun hpaw ai ni laban shani pat kau mu, ja nhkun hpaw ai ni laban shani pat kau mu, nanhte kung tsung seng hpaw ai ni laban shani pat kau mu, gumhpraw galai sha ai ni laban shani pat kau mu, nanhte n pat jang Karai Kasang pat kau ya na ra ai. Ya Madu Yesu Hkristu gaw nawku htingnu hta ga dut sha ai ni hpe grai, Yesu gaw grai pawt ai i, dai majaw nanhte gaw nye a nta hta ndai zawn e na awu asing galaw ai. Hkrudu ni hpe hpaw malang kau dat ya, bainam ni hpe hpaw malang kau dat ya, dai gaw Karai Kasang gum, Yesu Hkristu gumlang nna, yawng amyu amya di kau dat ya. Dai majaw laban nhtoi ngu ai hpe, ga dut sha na hpaga yungga ga na Karai Kasang grai n ra ai Karai Kasang re ngu hpe dai ni, anhte dum hprang ra ai re. Dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni chyoi pra laban ngu ai gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, Karai Kasang hte aten la ai lam re. Ya dai ni, Karai Kasang a mungga hpe hkap la nna, laban nhtoi hpe chye shachyoi shapra ai, laban nhtoi hpe chye hkungga ai ni, laban nhtoi hta Karai Kasang hte chye nawku daw jau ai, amyu hpe Karai Kasang gaw shu mashi shu masha ban latsa du hkra, Karai Kasang n hka na nngai, nanhte amyu hpe ngai shaman ya na lam, Chyum laika hta mung rawng nga ai re. Ya ngai, lai wa sai 2018 ning hta, ngai gala mung kaw e Chyum jawng lung nga ahkying aten hta, laban nhtoi hte seng ai mungga hpoi manga galaw nna, lai kaw mara ya, dai mungga hpe madat ai hpung masha ni, manu mana galai shai wa, shanhte a matu shaman chyeju byin wa, mai jayang kata kaw, hpai wang kaw bungli galaw ai masha ni, hpai da wang kaw na le mat wa, bungli n kam galaw mat wa, aw, Karai Kasang a matu asak hkrung ra ngu hpe chye na mat wa, Miwa mung hkan ai bungli galaw ai ni, bungli na le mat wa, sara ngai dai mungga madat na asak hkrung lam hta galai shai wa ai. Laban nhtoi hpe bungli galaw kau ai majaw ngai grai myit malai lu ai. Dai majaw laban shani bungli galaw ra bungli ngai n kam galaw sai. Dai majaw ngai le mat wa, akyu hpyi ai, Karai Kasang e, laban shani bungli galaw ra ai shara kaw ngai n kam galaw sai. Laban shani lu hkring la ai shara kaw ngai hpe bungli galaw shangun rit, ngu na akyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw laban shani hkring ai shara kaw bungli jaw ya, shi shaman chyeju grai hkam la mat wa ai, nga sakse hkam ai. Dai ni laban nhtoi hte seng ai mungga, dai ni du hkra asak naw hkrung nga, Karai Kasang jai lang ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw laban nhtoi hpe shachyoi shapra na hpe ra ai Karai Kasang, shi hte htinglu htinglai na hpe ra ai Karai Kasang, shi hpe aten jaw na ra ai Karai Kasang re, tsawra nu wa ni e, dai majaw laban shani hpe gaw shachyoi shapra na grai ahkyak ai, dinghku nawng, laban shani hpaga yungga lam anhte n mai galaw ai. Tinang a kashu kasha ni maigan de bungli galaw hkawm ai rai yang mung, n dep n hkap laban shani n galaw ai, n tawt lai lu ai rai yang mung, nu sha e, nang laban shani du hkra bungli galaw ra wa, nu grai myit n pyaw nga le, wa grai myit n pyaw nga le, bungli lu htawt yang htawt u, n lu htawt jang mung, bungli galaw ngut nna, yup wa mahka mi re, laban re majaw, nang nan tinggyeng Karai Kasang hpe nawku daw jau u, ya prat gaw online prat re gaw i online hkawn nna, nawku daw jau mu mai lawm ai, lai n kaja jang gaw, shan hkan na mungga madat nna, Karai Kasang hpe aten jaw na, laban nhtoi re ai lam hpe tinang nan masat masa galaw na, nawku daw jau aten jaw na grai ahkyak nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya laban shani hta e, bungli galaw ai ni n kawng za yaw, n kam hkum rai mu lu, ngai gaw tatut grai hkam sha mat wa, moi anhte mare kaw na, hpung masha htinggaw, shan nau ni nga ma ai. Laban shani hte le mawdaw lam gat pa de, alaw kaw, n-gu ni htaw, wa shan ni htaw, langu si ni htaw, makchyawk si ni htaw, ma-au si ni htaw nna, galoi mung mawdaw lam kaba de gat sa htaw dut dut rai ma ai. Dai kaw nga ai, ngai na sara, katsa sara wa, shi hpe, sadi jaw ai, nanhte laban 12 ha gaw dan hkum rai mu law, 1 ya kaw na 6 ya tup nanhte ja gumhpraw tam la lu ai, mai sa ai, laban 12 ha me mu daw lam de, ndai zawn na, lamu si htaw sa, wa shan htaw sa, n-gu htaw sa, ma-au si htaw sa hkum galaw mu nna sadi jaw ai, madat ai hku rai nga, rai gaw jahpawt mi gaw, laban jahpawt mi mu mu, nsin ring nga, marang shi shi shi, marang sha sha sha, shaw shaw nga htu nga ahkying aten hta, shan wa rawt mawa manu ai, shaloi gaw, le hka kaw du ai shaloi, namwi hka kaw du ai shaloi, hka ka-ang kaw du wa hte lat, marang htu tawn da lat, hka hkyang ngan let, manu mana ngan tung a yoi hkrat wa ra, shaloi gaw, nga daw mu yawng mat wa, wa shan mu yawng mat wa, aw, lamu si, ma-au si, n-gu yawng yawng mat wa, alaw laga, anga laga, masha laga rai na, i yawng aye mat wa. Dai shaloi gaw, shi a kahpu magam a kasha rai nga ai wa hpe, n du hkye la yang gaw, shi kawa gun mu si na hku da law. Shaloi gaw, kahpu magam a kasha, magam hpe lu woi la nna, lu le wa. Anga langai mi gaw gara hku rai na kun n chye lu le mat wa. Alaw ni yawng yawng mat wa, anga langai mu yawng mat wa. Shana de jan du, nsin rim nga wa yang, chye htap mu n htap, nga langai mi hpe sha dun nna, palawng ashep ashin nna, myi man ajang ai na dum da gale wa. Shaloi gaw laban 12 rai nga, laban jahpawt nap jau, Karai Kasang sharin shaga ai, Karai Kasang shawng sharin shaga yang, Karai Kasang a masha wa hku na shadum ai, dai hpe madat ai i, shaloi alaw yawng mat wa, dai alaw hte galaw sha ai rai nga, hpang e Karai Kasang dai alaw la shapyan gaw ya, alaw n lu mat ma ai, nga mu n lu mat ma ai. Hpang 5 ya daram re yang, nga sa alaw, bai sa tam yang, alaw gaw n mu mat, anga gaw le, deng masum ram tsan ai shara, i hka tung nna, kawng ntsa kaw wa ahput da hka kaw gaw, bawm nna si taw nga. Yu, dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a mungga hta rawng nga ai hte, laban nhtoi hpe shachyoi shapra ra ai, laban nhtoi hpe lungseng galaw sha ni, lungseng nhkun galaw sha ni, Karai Kasang pat kau ya na lu, dai ni kungsung seng hpaw ai ni, gumhpraw galai sha ai ni, dai ni laban nhtoi hta e, hpaga yungga galaw ai ni, Karai Kasang pat kau na lu, rai n pat shi yang, myit malai lu ga, Yesu gun kau ya n hkrum yang gaw, dai ni myit malai lu na, anhte ni asak hkrung na laban hpe atsawm sha hkungga lat ra ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Lai wa sai 5 ning daram hta, sara Myitkyina, Samung kaw na Myitkyina de lung wa ai. Shaloi gaw, nang tau gyit kaw n lu lai mat ai hku rai nga, aw, laban 12 rai nga. Shaloi gaw, anhte dumru dumra re sai, ngawdaw n mai shang ai nga majaw, dai kaw na, jawn ai masha ni yawng ai shi yu kaw na, dazik dawk na, Shuli hku na, Myitkyina lung wa mu, ngu ai, shi na shanhte loi je wa yu ma. Sha gaw nhtang mat wa, Karai Kasang e, dai ni laban nhtoi e, na magam bungli n galaw ai, Myitkyina lung wa ya ngai nhtang wa ra sai, sau shama kau sai law, myit n pyaw law, ngu na hkam sha mat wa hku rai nga ai. Laban 12, ngai gaw Karai Kasang magam gun re laban 12 mai hkawm ai, ngu na mu hkum tsun. Laban 12 gaw shi a mungga hkaw hkawm ai hte shi a magam bungli galaw hkawm yang sha mai, tinang a tinggyeng pasana bungli de seng chyi mung n mai hkawm ai. Karai Kasang gaw n shalai ai dai lam hpe pat kau ya ai. Laban 12 n re hpang bat hpang lahkawng ya shi Myitkyina lung wa yang, a pyaw sha nang tau gyit kaw lai mat wa, gara kaw gade hek di n nga lu lai mat wa ai. Karai Kasang gaw pat kau ya ai. Ngai lai wa sai January shata kaw ngai Myitkyina kaw nna Samung de dum nta de awa hpe wa sa, wa sa de Myitkyina de bungli kaba langai pru wa, lamu ga hte seng ai i, bungli kaba pru wa majaw, n lung wa n mai rai hku rai nga, lung wa na hku dawdan kau rai hpang ai she, 6 ya shana de rai nga ai, mare kaw na hpung masha langai mi, shi a kasha Lanying Mi Hpring birthday zuphpawng akyu hpyi sa shaga, sara hpawt de ni kasha Lanying Mi Hpring birthday akyu hpyi zuphpawng galaw mayu ga ai, sa wa ya rit, akyu sa hpyi ya rit nga tsun ai. Ga a tu e ya nang, dana sa tsun ai grai hpang hkrat mat sai gaw, sara ya Myitkyina n du n mai hpawt de he hkawm na hkyen nga ngai re. Rai tim, sara naw, Myitkyina naw hpung set yu ga, lama na laban 12 n du n mai, re yang gaw lung wa wa na, 1 ya 2 ya hkan e mai lung wa nga jang gaw, alu wa sa wa na ngai yaw, lama na n lu sa wa jang mu, dai hku re sai ngu na, sara gaw Karai Kasang magam bungli hpe ningdang kau ai hku rai nga ai. Rai nga, sara gaw laban jahpawt grai jau hkying 5 ram kaw na le mat wa ni ai koi. Lam daw mi hanu du yang, mawdaw wa le, brik kabye yang mu, bye n pyaw mat, giya kabye, liba kabye yang mu, shawoi na zawn nga n chyang mat. E mau sai, dan na she, Lisha wa gyit kachyi mi lai re gaw, nawhkun ni dut, papa ni dut re, Myitkyina wa sha nam du la jahkum re na she, mawdaw jahkring na, aw, mawdaw rawt hpaw dat yu yang gaw, nu ye, wa ye, wan hkut hte chun hka hte mawng ai na, mai hkawm mat sa re gaw, mi mare kaba de re kau sa wa re na, dai mare kaw na sara wa hpe hpung sat ai. Sara e, dai ni gaw ngai gaw, Myitkyina wa wa lam daw mi gaw, jam jaw mat ni, mawdaw hten mat ni ai, ngu yang shi nawku zuphpawng mi hpawng hkyen sai, ngai hpe sa woi la na workshop e bang kau, rai hku rai nga, ngai gaw Karai Kasang a magam bungli hpe ningdang na laban shani tinggyeng bungli hku na hkawm sa wa shaloi Karai Kasang ngai hpe sharun shaga, ngai hpa baw hpe myit dum a ta, ngu ai shaloi, aw, ga shaka dingsa prat nna, Yona a asak hkrun lam hpe myit dum ai. Karai Kasang gaw shi a amu gun na matu, Ninewe de sasana sa na matu, Ninewe masha ni hpe sharin shaga na matu, Karai Kasang myit malai, myit malai ai lam tsun na n galai she yang, wan na jahkrat kau na matu, myit malai lu na lam sa tsun shangun ai, shi n tsun ai, hprawng hkawm mat wa. Hpang e, wo, sanghpaw li ntsa hprawng hkawm mat wa na, sanghpaw li na masha ni ru ru n hkam na shi hpe kabai bang gaw, hka kata gaw masum ya, nga kata gaw shi jam jau ai. Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban ai shaloi Karai Kasang gaw nga kaba hpe, o, hkum gaw gaw wa prat da shangun ai. Dai hte maren sha re ai ngai mu, dan na ngai gaw hpung sat ai, Sara e, ngai gaw ya Myitkyina lung wa lam gaw, ndai zawn nna, mawdaw hten mat sai law, dai majaw ya lam gaw jam jau nga nngai law yang, hkrup naw nang e masu ai gaw, dai ni na laban nhtoi hta, ngai na birthday zuphpawng re ai, nawku jawng kaw mungga sa hkaw ya rit ngu tsun da nang hprawng hkawm ma, hkrup naw nga hku rai nga. Rai nga law, shada e tawngban nngai law, o, laning mi hpring birthday mung ningdang kau ta, hpung up sara wa nawku jawng kaw mungga, dai shani gaw wa tsun ya nga hku rai nga. Laban nhtoi mu wa ang shi birthday mu, 58 ning hpring kaw ni na re hpung up sara wa, dai mung dang kau re. Hpang jahtum e lai malai mawdaw hten ai mare kaw na sara wa, ara re sa, dai ni nang chyawm mawdaw hten di na, anhte nawku jawng du wa sai, mungga n-gun jaw ya rit nga, hpung masha ni hpe shachyen ya. Dai ni ndai sara wa mawdaw hten ai majaw, anhte nawku jawng lu du wa, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai da. Lama na mawdaw n hten yang gaw, anhte ndai sara wa mung anhte nawku jawng kaw mungga n-gun jaw na n rai nga. Ngai Yona a asak hkrun lam hpe myit dum ai. Karai Kasang amu bungli hkang da kaw na hprawng hkawm mat wa, Karai Kasang du hka jaw ai, n lawt ai bungli bai galaw ra. Yu, ngai hpe mung Karai Kasang gaw shi bungli galaw na matu ban shani, ahkang kaba jaw da, ngai gaw Myitkyina de ayaw mat wa mayu nna, ayaw mat wa, lam gaw mawdaw hten ai i, gade ram ma mat ai shadu, sen 7 jan ma mat ai mawdaw. Yona gaw nga kan kata masum ya sha jam jau ai. Ngai dai mawdaw hten di na, mawdaw la na nga ai, 4 ya nga kau ai. Dai shani gaw laban shani re majaw, Karai Kasang gaw anhte lam hpe pat kau ya ai. Dai majaw laban shani n mai galaw ai, moi ni katsa naw nga nga ai ahkying aten hta, laban shani, kani tam lu hkawm na, singgi hte dumbre hkawm, masha ni nta wa htim daru ulawng hte ayai, ulawng she ga, lagaw lamyin sai hte pyang ai hkrup sha, laban shani ngu ai gaw, hpa baw n mai galaw, tinggyeng magam bungli, lu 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 sha nga u nga mai lam, ja gumraw tam ai lam hpe Karai Kasang galaw na hpe n ra ai. Dai majaw laban shani ngu gaw, grai sadi ra dik ai law, tsawra nu wa ni, Lashu kaw na, hpung sara langai mi, magam gun ai 10 ning daram rai sai, nawku hpung hku na shi hpe anum la ya, la ya num gaw palawng num lu, nu e, wa e, ma langai lu wa, dinghku yak wa, ma lahkawng bai lu wa, dinghku yak wa, nawku hpung kaw na, jaw ai lahka gaw shata mi sen ngai san hkawng a gaw hpa n di, n law sha, madu jan gaw jawng sara ma palawng num, dai majaw, o, hubang de, hupan de, gunlung lai de, woi a yaw mat wa na de gaw, ye se si lai mawdaw kasin ai sara, hpaw, woi hpaw sha hku rai nga, gumhpraw grai lu ma sa, rai nga shi nawku jawng de magam ma gun na matu mu myit mat sai, laika bang kaw na magam gun na hku hkring mat ai e. O, laban shani nang e mawdaw kashin sha taw nga hpung up sha wa mu na yawn ai da. Nu e, wa e, chyum jawng awng, magam gun hpung sara, nawku jawng gaw atsawm sha hkungran ya. Gai, ya palawng num la nna, palawng num Hkristan gaw tai gaw tai masu, nawku jawng gaw sa nga lu ai. Laban shani mawdaw kashin, ye se si lai galaw sha hpung up wa mu na grai yawn mat wa. Ya shi magam she matut gum yang, dai ning na ahkying de na, shi hpe shari lu hpung up aya tang ya sai. Ya shi gaw dai tsun na ayaw hkawm mat wa ai, Karai Kasang grai yawn ai. Shi mu dan e timung, n pyaw ai goi, lama mi gaw mayak mahkak nga ai. Hpa baw mayak mahkak nga ngu anhte sara ni chye n tsun mai ai majaw n tsun ai re i. Yawn hpa lu, sara wa dan rai mat wa ai, ngu laban lama galaw sha na rai tim pyi gaw laban shani gaw hkum galaw she ngu mayu ai. Dai majaw laban shani ngu ai hpe dai ni, anhte hkungga lara ra ai. Pru ma wa laika daw kaba 31 daw kaji 13 hta, Israela kashu kasha ni hpe nang ning ngu na rai ndai, ngai san da ai laban nhtoi gaw, nanhte kaja wa hkan nga na rai myit dai. Kaning rai nme law, nanhte hpe shachyoi shapra ai Yehowa ngai rai nga nngai. Nanhte chye lu na matu, dai gaw nanhte a shu mashi shu masha prat dingsa hta e, nanhte hte nye a lapran e sakse kumla tai na rai nga ai. Laban nhtoi ngu ai gaw, anhte shu mashi shu masha hte Karai Kasang hte anhte lapran e sakse kumla re, da dai majaw, laban nhtoi hpe shachyoi shapra na matu, anhte myit dum ra nga ai. Ya ngai gaw Mose, du shagu Mose Mingala kaw na Jinghpaw lusha seng tradition le food e, lusha seng gaw du shagu ngai n-gun wa jaw, hpa majaw n-gun wa jaw ta? Ngai shanhte hpe san ai, seng madu jan hpe, seng pat ai nhtoi i nga ai rai, laban jan ngu yang, nga ai da, laban shani hta lai nna yawng hpaw ai da, laban shani gaw pat ai, taw hpa rai ngu yang, laban shani gaw Karai Kasang n ra ai rim majaw, laban shani gaw n hpaw ai, laban shani hpaw ga yang gumhpraw grau lu ai da, laban shani gaw grau lu dut ai da, rai timung, Karai Kasang n ra ai bungli re majaw, gade mi lu yang lu u ga, chyu shingna lawm ai gumhpraw gaw sha n pyaw ai, Karai Kasang matsat ai gumhpraw gaw n sha ai, nga hku rai nga, dai majaw ngai gaw, dai gaw du shagu, Columbus gaw hte myin wa sha ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai seng, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni galaw ai shara re majaw, n-gun jaw ai, dai zawn re seng gaw n-gun n jaw yang, kaning re gaw n-gun jaw na, dai zawn re seng gaw n sa sha yang, kaning re seng gaw sa sha na, n re ni, ya nkau hpung up sara ni mung, laban shani nawku ngut ai hpang, shat kawsi kawsi hkaw soi seng, tam tam re yang, hpung masha ni hpaw ai hkaw soi seng gaw n sa sha. Hpa majaw n sa sha, laban shani hpaw ai hpung masha ni seng gaw sa sha yang, dai hpung masha wa hpe mahtang laban bungli galaw na matu madi shadaw ai, shi hpe rahku ngu tsun dan ta, amat jaw ai hte hpung ai, dai gaw n sa sha, sha majaw mawa seng hkan sa sha i, mawa ni chyawm ai gaw, Karai Kasang hpe n kamsham ai mawa ni re majaw gaw, kaning n chye di ai. Hpung masha ni ngu ai gaw, laban shani gat dut ai seng gaw, anhte n mai sa mari ai, n-gun jaw ai tai, dai majaw, anhte ni gaw laban shani gat seng pat ai seng gaw, law law n-gun jaw ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung Hkristan shada n-gun jaw hkat ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha shada n-gun jaw hkat ga, Myen seng she la sa tsa mari, Jinghpaw seng kaw gaw n kam mari, dai zawn ni, magam bungli hpe anhte galaw ga, ya anhte hpung masha ni yin la ai ga shaka church governance hta e, nambat 3 hta, Karai Kasang tawn da laban nhtoi ngu ai shani hta, mungkan ga na amu bungli hte hpaga yungga n tam ai sha, hpunau ni hte rau nawku hpawng ai de, Karai Kasang hpe nawku na anhte sa na ga ai rai nna, hpung ni madat da ai nhtoi du jang, hpung a magam, amu, bawng lawm na hte, Yesu a chyoi pra ai shana shat sha na matu mu, zuphpawng ai de sa na ga ai, ngu yang, rai sa shing nga saga ai, nga na poi law mawk di ai ni rai nga. Dai majaw, dai ni anhte hpung ni yin la ga shaka kaw pyi, rai sa shing nga saga ai nga na n hkan yang, dai ni anhte dingnye lu wa chye ai. Nambat 6 hta, dai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mu, matsan mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mu, hpung hta rang lang ra ai lam shagu a matu mu, langai hte langai tinang nga mu nga mai made hta na alu bang na ga ai, nga dai ni, rai sa shing nga saga ai, nga na tsabyi ntsin du wa dat ai. Dai hpe myit dum ra, dai ni kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe, magam gun ni hpe bau na, hpung masha ni yin la ga shaka gaw lawm nga. Ya dai ni, lu nga ninglen, alu n chye bang ai ni, Karai Kasang hpe nawku ai lam n rai nga. Ya ndai alu bang ai lam mung, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam rai nga, Karai Kasang hpe tsawra myit madun ai lam rai nga. Ya nkau mi chyawm laban alu ni chye bang ai, htam shi alu ni chye bang ai. Ya nkau hpung masha ni chyawm tinang a wenyi kanu kawa hku nna tsawra myit alu ni, chyeju dum alu ni, htam shi alu ni, chye sak jaw wa. Ndai gaw grai kabu hpa, wenyi lam hta gade ram rawt jat wa ai, ngu ai lam rai nga. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni yin la ga shaka hte maren, tinang nga mu nga mai ai made kaw nna, kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mu, alu bang na ga ai, nga hte maren, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai hte maren sakse madun sa wa ga, laban nhtoi hta hpaga yungga n tam ai sha, i hpung a jahkrat da tara hpe hkan na lam anhte yin la ai hte maren, chyoi pra laban nhtoi hpe e, manu shadan nna, laban nhtoi hpe hkungga la ra nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna, Karai mungga ndaram ni wa hte n-gun jaw ai hku re. Grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all, ngwi pyaw kabu gara laban shani rai u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Shara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna at wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.